Tamai keimami vakalomalagi, Turaga na Kalou na Yalo Tabu, keimami sere masu yani vei kemuni na tiki ni aua vinaka oqo, neimami gadreva me keimami tekivutaka na neimami lotu kei na qaravi na neimami sokalou ena yakavi vinaka nikua. Keimami sa masu lako vei kemuni na Kalou, o ni na tekivu vata kei keimami, ni na tiko e loma, ni na tinia vata kei keimami. Keimami masu na Kalou, sega ena yaca tani, na yaca ga ni Luvemuni o Jisu, neimami Turaga vinaka ka neimami iVakabula dina duabau ga. Na domo sara ni kacikaci a tauri mai na Joni na kena wase 14, ena tikina e 16 kei, Joni wase 14, tikina e 16 kei na 17. Vaqo na kena rorogo: Ia kau na masuti Tamaqu, ena qai solia vei kemudou e dua tale na Dauveivakacegui, me tiko ga kei kemudou ka sega ni mudu. Tikina e 17: A Yalo Tabu sa vu ni ka dina, ko koya era sa sega ni vakabauta rawa na kai vuravura, ni ra sa sega ni raici koya se kilai koya. Ia sa i kemudou ga sa kilai koya, ni sa tiko vata kei kemudou ko koya, ka na curumi kemudou. Ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Sa kidavaki kemuni saka na vavakoso ni yaco rawa mai na yakavi vinaka nikua. Vakavinavinakataka na Kalou ni solia vei keda na bula vinaka me rawa ni da yaco rawa mai kina yakavi oqo, siga balavu, na macawa bibi, macawa ni sovaraki ni Yalo Tabu. Vakavinavinakataka na nomuni solia nomuni gauna mo ni yaco rawa tale mai kina, eda mai veitokoni ena nona qaravi ga na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinakataka na nodra bula na noda matasere. Vakavinavinakataka na nodra bula ena nodra dau uqena na kena qaravi tiko na itavi ni sokalou ena veigauna kece ga da mai sokalou kina. Meda vakuria saka yani na noda sokalou. Se bera ni da lagata na imatai ni noda sere, sega ni dua na veisau na tuvatuva ni lotu ena yakavi nikua. Sa na vakaitavi tiko ga vei keda ena kena soli tiko na vunau na radini qase vakacegu ni wasewase naba 1. Sa kerei meda tu cake, eda sa lagata na imatai ni sere vua na Kalou. Eda sa sureti me da sa qarava na Kalou ena masu. Vei kemuni na Kalou levu, na Kalou vakaiukuuku. Kemuni a bula mai liu, ko ni bula e loma, ko ni na bula tiko ga ka tawamudu. Kemuni bulia na lomalagi, na vuravura, na veika kece ga bula kina. Ko ni bulia na tamata me itovo vata kei kemuni ka me keimami ucui kemuni. Kemuni na Kalou ni bulia na tamata, ka ko ni kaya, sa vinaka sara. Vakavinavinakataka na Kalou na neimami bula na siga nikua. Na vakalevu na Kalou nomuni sa tiko vata kei keimami. Vakavinavinakataka na Kalou nomuni dau rogoca na nodra masu era tamata era vakabauti kemuni. Turaga, na macawa bibi na macawa oqo. Na vakavinavinakataka na Kalou. Macawa sovaraki kina, vakananumi kina na Kalou na sovaraki ni Yalo Tabu. Vakavinavinakataka na Kalou nomuni sa dau tiko ena veiyasana kece ga. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni tuvatuvaka ena vuku ni kena liutaki na neimami lotu. Vinaka vakalevu na nodra bula era veiliutaki. Turaga, keimami na sega ni guce, keimami na vakavinavinaka tiko ga vei kemuni. Na veika ke lako curuma na Kalou, keimami lako curuma. Io, keimami vakavinavinaka ni ko ni sa tiko. Ko ni dau rogo masu na Kalou. Sega ni dredre kina na veika keimami lako curuma. Keimami raica na Kalou na nomuni loloma ni sega ni taqusi ra vei keimami. Vinaka vakalevu na Kalou na neimami matanitu, na kena veiliutaki, veika e yaco tu na gauna oqo na Kalou, na veiliutaki. Matata vei kemuni na Kalou na nodra veiqaravi, matata vei kemuni Turaga na veika e yaco tiko ena neimami vanua, na vanua ko ni a solia vei ira na neimami qase, na tamai keimami. Sa masulaka vei kemuni, vakavinakataka na Kalou veika kece sara ko ni sa tuvana oti tu me baleta neimami vanua. Sega ni dodonu me keimami rere se taqaya ni keimami sa qaravi kemuni tiko na Kalou. Na Kalou ni dau rogoca na veika keimami tagica vei kemuni. Veika dredre e lako curuma tiko neimami vanua, na neimami matanitu. Turaga, keimami vakadeitaki keimami tiko ni keimami qaravi kemuni. Kemuni, keimami kila na Kalou, ni sega ni ka wale na neimami masulaka tu neimami vanua, na kena liutaki neimami vanua, neimami matanitu. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni dau rogo masu. Vinaka vakalevu na tamai keimami vakayalo. Keimami nanuma na tuvatuva ena vuku ni veiqaravi ena loma ni macawa sa lako mai. Masulaka na Kalou na veivakalotutaki ena vakayacori tiko na tamai keimami vakalomalagi. Masulaka na Kalou nomuni na tiko tawana na nodra bula ira na veiqaravi kina na tamai keimami, ira na veiliutaki, na matasere, na veigacagaca kece ni veiqaravi ena vakayacori, keimami sa tataunaka vei kemuni na Kalou. Sega ni dua na Kalou li vakaraitaki kina na Kalou na yacamuni duadua ga na tamai keimami. Vei ira era wele voli ga, vei ira sega ni kilai kemuni. Sa masulaka na tamai keimami, nomuni na solia na vuku vakayalo vakayago ena kena qaravi tiko na itavi bibi oqo, na kena lai qaravi na veimasulaki. Keimami sa masulaka na veivakalotutaki na Kalou. Vinaka vakalevu na tamai keimami. Keimami nanumi ira era vakarorogo tiko mai. So era lako curuma tu na dredre ni bula, so era gadreva tu na vakacegu na Kalou. Vakacegu na Kalou e sega ni solia rawa vuravura, ko ni solia duadua ga na tamai keimami vakayalo. Vinaka vakalevu na tamai keimami na nomuni vosa. Ni na vosa tiko kina vei keimami ena yakavi vinaka nikua. Na nomuni tamata ni na mai, ni sa tala tiko mai na Kalou me na ni vakayagataka ena yakavi vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataka nomuni na vukei keimami me keimami ciqoma, me keimami vakadeitaki keimami kina neimami lakolako ni qaravi kemuni. Turaga, neimami itovo ni vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu na Luvemuni o Jisu Karisito, nona lako mai ena vuku ga ni neimami ivalavala ca. Keimami sa masulaka wale vuqa na ka keimami vakayacora tu na tamai keimami. Keimami vakadeitaka e lomai keimami ni ko ni sa yali, ko ni sa sega ni dabe na dabedabe ni vakatulewa ni neimami bula, me rawa kina ni keimami vakayacora ga na lomamuni. Ka ko ni yaco na loma i keimami, na loma ni tamata. Ni sa masulaka na Kalou na draki ni bula keimami lako curuma na Kalou. Dou Vukei keimami, ni vukei keimami na Kalou, me keimami liutaki tiko ga mai vei kemuni na Kalou na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni dau rogoca na neimami masu ni kerekere. Vinaka vakalevu na Kalou ni vuqa na ka keimami dau vakayacora e matamuni. Ko ni sega ni rokovi, ko ni sega ni dokai kina Tamai keimami. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou. Vakavinavinakataka na nomuni sa tu oti tu na nomuni tuvatuva, keimami sega, tu e kete keimami sa tu oti tu na nomuni tuvatuva baleta na neimami bula yadudua. Vinaka vakalevu na Tamai keimami ena vuku ni veiliutaki na loma ni valenilotu. Na nodra neimami qaravi tiko Turaga na lewe na qele ni sipi. Keimami sa masulaka. Vakabibitaki na Kalou na loma ni macawa oqo. Na sovaraki ni Yalomuni na Yalo Tabu. Turaga ni vukei keimami. Ni vukea na Kalou na nomuni vina tuberi keimami tiko neimami lakolako. Ena vuku ni lakolako oqo na Kalou. Sega ni rawarawa na neimami lakolako na Kalou. Vakavinavinakataka na itavi yadudua. Ena vuku ni soqosoqo keimami lewena na nodra soqosoqo na Sunday school, na mataveitokani, ira na cauravou, na goneyalewa, keirau na nanumi ira vei kemuni. Turaga, levu na ka era lako curuma, na vakatulewa nodra bula, na vakalevu na Kalou, nomuni na kauti ira tiko ga mai na loma ni nomuni vale, mera kilai kemuni, mera vakadinadinataka na Kalou na dua na siga era sa na tucake eke. Mera tukuna na itukutuku baleti kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou na soqosoqo ni turaga, nodra veiliutaki, na soqosoqo ni marama. Sa masulaka Turaga nodra bula, na liuliu ni marama, na liuliu ni wasewase na Kalou na davo tiko. Davo tiko na davodavo ni tauvimate. Turaga, kaya nomuni vosa, sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu nomuni na vakalougatataka na veika e sa vakayacori tiko vei koya na Tamai keimami. Vinaka vakalevu vei ira ra davo tu i valenibula na Kalou, ira na tabagone, sa nanumi ira na Kalou nodra idavodavo ni tauvimate. Ni solia vei ira tubutubu na vakacegu, solia vei ira na tauvimate na vakacegu, sega ni solia rawa vuravura. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni dau rogo masu. Keimami vakadinadinataka ni keimami tamata ivalavala ca. Keimami sa masu na Kalou, cavuta tiko na veiqaqa ni masu. Sa cabo yani oqo vei kemuni, sega ena yaca tani. Ena yaca ga ni Luvemuni o Jisu, neimami Turaga vinaka, ka neimami iVakabula dina duabau ga. Jisu. Tamai keimami mai lomalagi, me vakararawataki na yacamuni, me yaco mai nomuni matanitu, me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami oqo na kakana e rauti keimami. Ni bokoca mada neimami ivalavala ca, ka keimami sa bokoca oti na nodra sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca, ni sa nomuni na matanitu kei na kaukauwa kei na lagilagi ka sega ni mudu. Emeni. Vinaka na sa kerei me laga na sere ni tacake, da dabe tiko ga ka. Sa Vinaka saka vakalevu na sere. Ena vukudra saka na talatala veivuke kei na vuvale. Vukudra saka na gone turaga ni vakatawa kei na lewe ni vavakoso yalodina ena yakavi nikua. Keimami gadreva me keimami tauca tiko na neimami vosa ni veikidavaki vei kemudrau saka na gone marama drau mai veiliutaki tiko ena yakavi talei nikua. Au saka. Keimami sa kidavaki kemudrau saka tiko na radini qase Wasawasa Nabarua Vakacegu, ka kina vei Naumere, ena kena mai vakadewataki na vosa bula ni Kalou ena yakavi edaidai, ena bula vinaka kei na marau, ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni drau tu vakarau ena vuku ni kena vakarau mai vakacavari tiko na macawa bibi, na macawa ni kena sovaraki na Yalo Tabu ena yakavi edaidai. Yaco na nona veidigitaki na Kalou ki na nomudrau bula. Drau sigi vakasuka, drau cabe rawa mai na yakavi edaidai mo drau mai waqawaqa ni Kalou. Sa ka levu na vakavinaka. Keimami vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni keimami raica na nomudrau bula, drau bulabula. Ka keimami vakavinavinaka tale ga vu ni veitavi eso drau vakaitavitaki kemudrau tu mai kina ena vuku ni nodra bula na noda wilivola Siga Tabu, ena nodatou valenilotu. Sa ka levu saka na vakavinaka. Ka sa neimami masu tu me na sobu tu na nona veivakalougatataki na Kalou ki na nomudrau bula, kei na itavi e veikacivi tiko na Kalou ki na nomudrau bula ena loma ni nodatou valenilotu, na valenilotu na Centenary. Ena vuku saka ga ni nodra bula na lewe ni vavakoso, au tu cake meu kidavaki kemudrau vakalekaleka ena yakavi vinaka nikua, sa vakasaka na kena levu. Gadreva tale ga meu kidavaki kemuni na noda lewe ni vavakoso, lewe ni dabe rawa mai na matayakavi tale edaidai, na talatala veivuke kei na vuvale, turaga ni vakatawa, vaka kina nodatou matasere. Keimami sa vakaveikidavaki tiko ena vuvale vakatuirara ena nodatou valenilotu ena bula vinaka kei na marau, ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Da vakavinavinaka vakalevu Kalou ni vakarautaki tu na bula ena yakavi nikua. Rawa ni da mai yalodina, da duavata me da cabe mai vua na nona vale me da mai qaravi koya. Keimami sa veikidavaki tale tu ga yani vei kemuni na sarasara tiko mai ena biau livaliva, na valenilotu Centenary. Keimami sa kidavaki kemuni tale tu ga yani ena bula vinaka kei na marau. Da vakanuinui ena macawa bibi eda sa lako curuma oqo. Vosa ni bula ni Kalou eda goleva tu mai, mai na Moniti me yacova mai na yakavi nikua. Ko ga na idusidusi ena kabasi ena vuku ni dua na vuravura vou eda na lako curuma ena veisiga ni mataka. Ni mani mai tiko sobu saka na gone turaga ni talatala veivuke kei na vuvale, turaga ni vakatawa, ni lewe ni vavakoso, kei kemuni tale ga na vakarorogo tu mai. Tu cake tiko mai dua tiko na vosa ni veikidavaki lekaleka sara, sa vakasaka toka ga na kena levu. Veika so ga me kacivaki ena vuku ni cakacaka ni Turaga na macawa mai qo. Lotu masumasu ena macawa mai qo, na Siga Vakarauwai, Kesia, Makita. Siga Tabu, Vasemaca, Lomaloma. Lotu ena Siga Tabu mai qo, 10 na kaloko, ena vakaitavi keda o talatala Reverend Epeneri Vakadewavosa, na qase levu vakacegu. 5 na kaloko, sa na vakaitavi keda na qase ni wasewase Nabarua, Seveci Vakatekau. Sasamaki, qaravi senikau kei na italavunau, na wasewase naba 5. Lesilesi ni vunau, Tamavuiwai, Dikonesi Mere Lasawa. Kaleli, Sakeasi Seru, Vuli Vuniwai, Kela Vulinasi, Akuila Rawaqa. Juvenile, Lesi Korovavala. Bokobuka, Peni Madigi. Sota ni veimataisoqosoqo na kena gauna ga, noda sota ni veiwasewase ena cegu tiko ena vuku ni macawa ni veivakalotutaki sa tu e matada. Na veivakananumi ga. Noda veivakalotutaki ena valenilotu Centenary ena itikotiko mai Bagasau, mai na Moniti, Tusiti ki na Vukelulu. Ena tekivu tiko ena 6 na kaloko ena yakavi. Vulagi dokai Viliame Tunidau. Veisiko vei kemuni saka na qase, wasewase naba 1 ki na naba 7, tuirara, kei kemuni na dauvunau. Kerei me ni na qai yaco toka yani vei talatala veivuke ena 8 na kaloko na mataka. Tekivu sara na mataka me yacova ena Vukelulu. Ena tekivu tiko na veisiko ena 9 na kaloko. Kerei na noda matasere levu na valenilotu na Centenary me na via vakatara tiko ena vuku ni veivakalotutaki. Bose vula vou ni tabacakacaka mai Kaleli ena siga Tusiti, bose vula tolu ena siga Lotulevu mai Sevesi. Kena itinitini, nomudou bose na komiti ni Brewster ena yakavi ni mataka ena flat naba 2, ni suka na cakacaka. Tiko sobu saka na lewe ni vavakoso. Au tu cake, au kidavaka saka tiko na, au kidavaki rau tiko na itokani. Au kacivaka tiko na cakacaka ena vuku ni turaga na macawa mai qo. Sa vaka saka na kena levu. Kerea me dua na masu. Turaga Tamai keimami vakalomalagi, keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena yakavi tale edaidai. Sa mai kacivaki rawa na loma, cakacaka ni lomamuni ena macawa bibi sa tu qo matei keimami, me keimami na vakanamata yani kina. Keimami sa kerea vei kemuni na Kalou nomuni kaukauwa vakalou, nomuni Yalo Tabu, me na cakacaka yaco Turaga ena macawa bibi sa tu qo matei keimami. Vei ira ko ni sa kacivi ira, vei ira ko ni sa digitaki ira, me ra na tu, me ra kauta na kemuni itukutuku savasava, na Tamai keimami vakalomalagi. Vukea na neimami bula ena macawa vinaka sa tu e matei keimami. Keimami masu, sega saka na yaca tani, yaca saka na Luvemuni o Jisu Karisito, neimami Turaga vinaka ka bula e dina duadua ga. Kerea na tiki ni gauna oqo me mai wiliki kina na lesoni. Vinaka. Na noda lesoni e rua tiko na yakavi nikua. Matai ni lesoni sa kune mai na ikarua ni Korinica na kena wase e 3, tekivu noda wilivola mai na ikarua ni tikina me yacova na ikatolu ni tikina. Karua ni Korinica na kena wase e 3, tekivu noda wilivola mai na ikarua ni tikina me yacova na ikatolu ni tikina. Kevaka sa kune, sa noqu itavi me vakatoka yani. Oi kemudou ga na neitou vola sa volai ena loma i keitou. Era sa kila ka wilika ko ira na tamata kece ga. Sa vakaraitaka ga ni dou sa ivola i Karisito. Keitou sa cakava sa sega ni volai ena wai ni volavola, sa volai ga ena Yalo ni Kalou bula, sa sega ga ena dela ni vatu, ia ena dela ni yalomuni, ni yalo sa malumu. Na ikarua ni lesoni, Kalatia kena wase e 5. Kalatia kena wase e 5, tekivu noda wilivola mai na ika-16 tikina me yacova na ika-26 tikina. Kalatia na kena wase e 5, tekivu noda wilivola mai na ika-16 tikina me yacova na ika-26 tikina. Kevaka sa kune, sa vaqo na kena rorogo. Ia kau sa kaya, dou lako voli ena Yalo Tabu, ka dou na sega ni cakava kina na gagadre ca ni tovo vakayago. Ni sa veivala na gagadre ni tovo vakayago kei na Yalo Tabu, a sa veivala na Yalo Tabu kei na itovo vakayago. Ia sa veimecaki ko i rau oqo, dou sa sega kina ni cakava na veika dou sa vinakata. Ia kevaka sa tuberi kemudou na Yalo Tabu, dou na sega ni lewai ena vunau. Ia sa votu na cakacaka ni tovo vakayago ka sa vaka oqo: a dau veibutakoci, na dau dara, na ivalavala tawasavasava, na dau garogaro, na dau soro ki na veimatakau, na dau caka isausau, na dau veicati, na dau veileti, na veiqati, na dau cudrucudru, na dau veiba, na veisei vakavuravura, na veisei vakalotu, na dau vuvu, na dau mateni, na dau marau vakalialia, kei na veika sa vaka kina. A veika oqo au sa tukuna vei kemudou me vaka kau a tukuna makawa tale ga, ni na sega ni rawata na matanitu ni Kalou ko ira era sa kitaka na veika vaka oqo. Ia na vunau vuai ni Yalo Tabu, na loloma, na reki, na vakacegu, na vosota vakadede, na yalomalua, na yalololoma, na vakabauta, na yalomalumalumu, na ivalavala malua, sa sega na vunau sa cudruvi kina na veika oqo. Ia ko ira era na ni Karisito, era sa vakota ki na kauveilatai na itovo vakayago kei na kena dodomo ca, kei na kena gagadre ca. Kevaka eda sa bula ena Yalo Tabu, tou lako voli tale ga ena Yalo Tabu. Meda kakua ni gadreva meda dokai wale ga se veicudruvi se veivuvutaki. Ceguva ka vosa vakalougatataka na nodra vosa sa rogo rawa ena yakavi nikua. Kerea na gauna oqo me laga kina na sere ni vavinavinaka, vakavinavinakataki kina na vosa ni Kalou ni sa qai rogoca oti. Kerea meda tu cake ka lagata vata na sere oqo. na Tamai keimami vakayalo, na tiki ni aua vinaka oqo keimami dau qarava kina na kena kumuni na iyau. Na iyau ga na Kalou me vakayagataki kina na nomuni cakacaka kei na cakacakataki na lomamuni. Vakavinakataka na Kalou nodrau bula na tuirara, vinaka vakalevu na Kalou, nomuni na veitokoni tiko ga nodrau bula, na bula ni matavuvale. Jisu na iVakabula. Vinaka sara vakalevu na sere. Kerea meda sa qarava na Kalou ena masu, da masu mada. Tamai keimami vakalomalagi, vakarau me keimami rogoca na nomuni vosa. Sega vei keimami na vuku, sega vei keimami na kaukauwa, keimami sa gadreva ga me keimami rogoci kemuni ga vakavinaka ena yakavi edaidai. Keimami masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Au vakasamataka tiko mai noqu tukuni vei au meu veisosomitaki ena Siga Lotulevu. Au sa vakavinavinakataka matai ni da vakananuma tiko oqo na macawa ni kena sovaraki na Yalo Tabu, na macawa bibi vei keda na lotu vaKarisito. Ena siga Vakaraubuka qai tauvi au e dua na tauvimate. Au curumi batabata, lako na vuvu, mosi kece na yagoqu. Sa qai va tu oqo na noqu masu: Turaga, kevaka e nomuni veikacivi meu vunau, ia o yau na mamada ena siga meu na tucake kina. Qai siga nikua, sa tekivu mamada mai, au sega ni mai lotu na siga levu. Ia au vakavinavinakataka ni rawa ni soli na kaukauwa meu tucake kina ena yakavi nikua. Au digitaka meu tara na ulutaga meda lako voli ena Yalo Tabu. Da lako voli ena Yalo Tabu. Au nanuma meu vakauti keda lesu, meda raica lesu na veilesoni totoka eda vakawilika mai ena ivola dusidusi ena loma ni macawa oqo, ka sa koto kina e dua na ivunau levu. Au vakasama tiko na yabaki ni noqu bula me yacova mai oqo sa 3380 na ivunau au sa rogoca oti. 3000 na ivunau au sa rogoca oti. Au qai taroga tu ga na noqu bula, e yaga tu li vei au na ivunau au vakarogoca tu oqo? Se sega sara tu ga ni dua na kena yaga vei au? Sa vovoleka tu ga ni da siro yani na yabaki ni noda bula meda sa oti yani. Se lako tu ga na rogo ivunau, nona vinakata tiko ga na Kalou meda veisau vakaoti sara. Siga Moniti, tarai kina na ulutaga, na Yalo Tabu na isolisoli ni Kalou ka yalataki vei keda na tamata vakabauta. Koto ena Joni 14:16: Ia kau na masuti Tamaqu, ena qai solia vei kemudou e dua tale na Dauveivakacegui, me tiko ga kei kemudou ka sega ni mudu. Siga Tusiti, tarai kina na ulutaga, na Yalo Tabu e solia na bula. Ena Roma 8:11: Ia kevaka sa tiko vakadua ena lomamudou na Yalo i koya sa vakaturi Jisu cake tale mai na mate, o koya sa vakaturi Karisito tale mai na mate, ena vakabula tale na yagomudou sa mate rawa, ena Yalona sa tiko vakadua ena lomamudou. Na Yalo Tabu e dau tukuna tiko mai vei keda ni da sa luve ni Kalou. Na Yalo Tabu tale ga e vakamalumalumutaka na kaukauwa ni valavala ca. Na Yalo Tabu tale ga eda kila ni da na malumalumu ka da rawai rawarawa. Ia e solia vei keda na Yalo Tabu na bula vou. Siga Vukelulu, au nuitaka ni da na vakamuria tiko yani. Na siga Vukelulu, na Yalo Tabu na dauveituberi. Na Yalo Tabu na dauveituberi. Roma 8:14, na tikina e 14. Ia ko ira ga sa tuberi ira na Yalo ni Kalou, era sa luve ni Kalou. Tuberi ira na tamata vakabauta na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu e vagalalataki keda mai na yalo ni rere. Na Yalo Tabu tale ga e tuberi keda meda kila ni da lewe ni vuvale vakalou. Ia na siga Lotulevu, na ulutaga na Yalo Tabu e veisautaka na bula. Na ikarua ni Korinica 3, na tikina e 18. Ia ko i keda kece ga ni sa sega ni tabonaki tiko na matada, eda sa raica na iserau ni Turaga me vaka ena iloilo, ka sa vakamataliataki meda vakataki koya, ni sa tubu cake tiko na iserau me uasivi, me vaka ena Turaga, o koya na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu e solia na galala vei keda. Na Yalo Tabu e dolava na matada ki na iserau ni Kalou. Na Yalo Tabu tale ga e veisautaki keda meda yaco meda ucui Karisito. Siga Vakaraubuka, na vua ni Yalo Tabu ena noda bula. Kalatia 5, lesoni sa wiliki vei keda na tikina e 25. Kevaka eda sa bula ena Yalo Tabu, tou lako voli tale ga ena Yalo Tabu. Na vua ni Yalo Tabu, kemuni na wekaqu, e vakatakila na itovo ni bula dina vaKarisito, vaKalou. E vakatakilakilataka na tamata vakabauta dina ka vakarokorokotaki kina na Tamada sa tiko mai lomalagi. Na Yalo Tabu tale ga ena rawai ira na tamata ni ra raici keda. Era raici keda ga na tamata, era raica ga na noda ivakarau, era sa vakarokorokotaka sara tu ga na Kalou. Na nona bula na tamata e liutaki tiko ena Yalo Tabu. Siga Vakarauwai, na isolisoli ni Yalo Tabu ki na noda bula. Na Yalo Tabu e dua bau ga, sa cakava na ka kece ga, ni sa vota vei ira na tamata yadua me vaka sa vinakata ko koya. E duidui na isolisoli, e dua bau ga na Yalo Tabu. E duidui na kena icakacaka, e dua bau ga na Turaga. Na kena inaki ga me tarai cake kina na isoqosoqo lotu. Meda qarauna de basika tiko na veisisivi, se o cei e uasivi cake na cakacaka ni Turaga, ka meda yadradravaki kina o keda na tamata vakabauta. Nikua, ulutaga talei yavalati ena vosa ni Kalou. Yavalati ga o Jone Wesele ena vosa ni Kalou. Era yavalati o ira na tamada, o ira na liu taumada vei keda ena vosa ni Kalou. Ena Lotulevu keimami qarava tiko na bose vakarau ni valenilotu mai na Jupili, mai na boardroom. Qai dolodolo tiko na turaga ivakatawa ena vakasama vakayalo mai na Korinica. O keda eda sa ivola ni Karisito. Meda biuta vakatikitiki na noda vola tiko ga na noda ivola vakataki keda. Meda vola tiko na ivola i Karisito. Noda itovo, noda ivakarau, na noda ivosavosa, na ka e cakava. Meda vola tiko na ivola i Karisito. Oqo na ivola sega ni volai ena wai ni volavola. Sa volai ga ena Yalo ni Kalou bula, sega ena dela ni vatu, ia ena dela ni yalomudou sa malumu. Au tukuna tale, ni ra raici keda ga na tamata, era vakarokorokotaka kina na Kalou. Na GNMIF era tara tiko na ulutaga ena vula o Me qo, na Yalo Tabu, na ulutaga levu, na Yalo Tabu. E vica na taro e tarogi tiko vei ira, a cava na Yalo Tabu? A cava na nona cakacaka? Eda na rawata vakacava na itovo kei na vua ni Yalo Tabu? Matai ni taro, a cava na Yalo Tabu? Na Yalo Tabu ga na Yalo ni Kalou, na Kalou vakataki koya. Dau veivuke, dau veivakacegui, na isolisoli ni Kalou vei keda na vu ni ka dina. Ia a cava ga na nona cakacaka? Na nona cakacaka ga me vakacaucautaki Karisito. Kevaka eda sa vakasinaiti ena Yalo Tabu, eda na dau vakacaucautaki Karisito ena veisiga. E levu vei keda na sa lotu, eda vakayagataka cala tu na gusuda ena veivosa eso ka tawa kilikili, na veivosa eso ni veivakacacani, na vosa eso e sega ni rokovi kina na Kalou. Ia ena mataka ni, ena yakavi nikua, eda vulica kina na Yalo Tabu mai nona cakacaka ga me vakacaucautaki Karisito. E rawa ga ni o kila ni sa liu na Yalo Tabu ena nomu bula, ni nomu vosa sa na vakacaucautaki Karisito tiko ga. E cava, eda na rawata vakacava na itovo kei na vua ni Yalo Tabu? Mai na gauna ga iko soli bula kina na wekaqu, e a sa lako mai na Yalo Tabu me tiko na nomu bula ena veigauna kece sara. Ena Iperiu 13:5b, au na sega ni laivi iko se biuti iko. E a na yalayala ni Kalou vei keda. Ia, e dina ga ni da tamata vakabauta lotu vaKarisito kece sara, eda curumi tu ena Yalo Tabu. Ia eda sega kece ni vakasinaiti tiko meda liutaki ka vakaukauwataki mai na vua ni Yalo Tabu. Au nanuma e rua na iyaloyalo e matata me, e vinaka me tou raica ena yakavi nikua. E rua na iyaloyalo dau biu tiko vei ira na dautuberi me yaco me ra siga dina. Dua na tamata vakayalo, liutaki mai na Yalo Tabu, vata kei dua na tamata vaKarisito, vakayago. Au nanuma ni na vinaka meu na cavuta ga e vica na ka baleta na tamata vakayalo, me rawa ni da qai raica na tamata vaKarisito vakayago. E rawa ni da qai tarogi keda e vei na vanua eda tiko kina. Na tamata vakayalo e uto tu ni nona bula na Karisito. O koya e vakaukauwataki tu ga ena Yalo Tabu. Nona cakacaka tale ga na tamata vakayalo me dau tuberi ira na tamata mera kilai Karisito. Na veivakalotutaki e curuma vinaka sara tu ga na nona bula. Ya na tamata e liutaki se na tamata vakayalo. Macawa mai qo au sa rogoca tiko ni sa tiko na itukutuku ni tirara, sa matata tiko vei keda ni macawa ni veivakalotutaki. Qaravi kina na curu vale, caka tale tiko ga na lotu ena bogi. Ena vakatakilai na noda curumi keda tu na kaukauwa ni veivakalotutaki oqo, na noda taleitaka na cakacaka ni veivakalotutaki, ena noda dau lako yani meda cakava veitokoni na cakacaka ni veivakalotutaki. Na tamata vakayalo tale ga e taucoko tu na bula ni nona masumasu. E vakararavi tabakidua tu ga vua na Kalou. E talairawarawa tiko vua na Kalou na nona vosa. E sinai tale tu ga ena vua ni Yalo Tabu. Ya na tamata vakayalo. Da raica mada na tamata vaKarisito vakayago. Kau nanuma ni levu vei keda e malumalumu kina, eda sa ciqomi Jisu oti, noda bula e vakayago tu ga. Au dau gadreva meu veivakananumi tiko na tikina oqo, baleta na ilakolako eda lako kina, eda sega tiko ni kila na noda icavacava. Na tamata vaKarisito vakayago na nona bula, e sega tu mada ga ni kila na veika e taukena ena nona bula vakayalo. Laurai tu ga vua na tawa vakabauta. Dau talaidredre ena veika e tukuni. Batabata tu na lomana, batabata na nona lomana na Kalou kei ira tale ga na tamata. E dravudravua tu na nona bula ni masumasu, sega ni dau taleitaka tu na wili Vola Tabu. E dau vakabibitaka tu ga na lawa. E vakasama dukadukali se ca, qai dau vuvu. E tawa vakacegu na lomana, e dau lomaocaoca. E drukadruka rawarawa, dau veivakalewai. Sega ni matata na itovo ni lakolako vakalotu. Ia na nona bula e dua na tamata vaKarisito vakayago. Ia, kevaka eda vulataka tiko ga na ivalavala ca, e dodonu meda kila ni vinaka cake meda kakua ga ni lotu. Me vaka e volai ena imatai ni Joni 2:3. Ia na ka oqo eda sa kila kina, ni da sa kilai koya kevaka eda sa muria tiko na nona ivunau. Ena imatai ni Joni 3:6, o koya sa tudei vata kaya sa sega ni valavala ca. O koya sa ivalavala ca tiko sa sega ga ni raici koya se kilai koya. Ena imatai ni Joni 3:9, sa sega ni valavala ca ko koya yadua sa vakasucumi koya na Kalou, ni sa tu e lomana na sorena, a sa sega ni ia rawa na ivalavala ca ko koya, ena vuku ni sa vakasucumi koya na Kalou. Na taro levu, e vei na ilawalawa oqo eda tiko kina? Au veivauqeti tiko na yakavi nikua, meda kala mai, meda tamata lotu vakayalo, meda tamata lotu vaKarisito dina. E laurai tu ena noda bula na tamata lotu vaKarisito na gauna oqo, eda lako tu ga ena kui ni wai, eda veikuiyaki voli. Meda tovolea mada meda raica, qarauna, masulaka, me liutaki keda na Yalo Tabu ena noda ilakolako. Eda na raica kina na veika ena cakava na Kalou na noda bula, noda ivavakoso lotu, kei na veivanua eda sema kina. Na lesoni na Kalatia 5:16, kau sa kaya dou lako voli ena Yalo Tabu, ka dou sega ni cakava kina na gagadre ca ni tovo vakayago. Veivala tu na gagadre ni tovo vakayago kei na Yalo Tabu. Ia kevaka sa tuberi keda na Yalo Tabu, eda na sega ni lewai ena ivunau. Dou lako voli ena Yalo Tabu, bula ka liutaki tale tiko ga ena Yalo Tabu. E rawa vakacava meda liutaki ena Yalo Tabu? Meda tamata, keda na tamata vakabulai, eda sa ciqomi Jisu oti. Tovolea mo vakadinadinataka na nomu bula ena veisiga, ni sa bula tiko na Yalo Tabu ena nomu bula. Bula ni vakatutusa ena veisiga. Noda dau sorovaki keda, vakamalumalumutaki keda taucoko sara ga vua na Yalo Tabu. Da vakararavi taucoko vua, da vakatusa ka vakadinadinataka tiko na veivuke ni Yalo Tabu ki na noda bula. Ni da lako voli ena Yalo Tabu, kauti keda tale ena ikarua ni Korinica 3:3. Eda sa vola tiko na ivola i Karisito ena noda bula ena veisiga. Na noda itovo, na noda ivakarau, na noda ivosavosa, na noda cakacaka, na noda veiqaravi, eda sa vola tiko na ivola i Karisito. Me ra qai raici keda mai na tamata, era raici Jisu. Me ra raici keda ka vakarokorokotaka na Kalou. Ena Kalatia 5:22, 23, e koto kina na vua ni Yalo Tabu. Ia au gadreva meu tinia ena noqu tokaruataka tale vei keda na veika ka wasea na turaga na qase levu ena siga levu, ena lotu ena siga levu. Vakadeitaka tale tiko vei keda, keda sa kacivi kei na itutu vakaluve ni Kalou. Na vua ni Yalo Tabu ena maroroya ga na noda kacivi. Na vua ni Yalo Tabu ena maroroya na noda digitaki. Na vua ni Yalo Tabu, ke sega sara, ena sega sara ni o na bale, ena sega ni o malumalumu, kevaka eda sa kitaka na veika oqo, vakaisulutaki iko ena vua ni Yalo Tabu. Meda masu. Tamai keimami vakalomalagi, sa rogo rawa na nomuni vosa vei keimami. Ni vukei keimami ga me keimami sa tuberi yani. Keimami gadreva mo ni liutaki keimami. Ni liutaki keimami, keimami gadreva tale ga na veivakasinaiti ni Yalo Tabu na neimami bula. Vinaka vakalevu nomuni vosa ni tala, vinaka vakalevu na yalo o ni sa vakarautaka ena yakavi nikua me ra vakarorogo ena nomuni vosa. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena yaca i Jisu na Luvemuni, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Sere me tini kina na noda sokalou. Sere na 101, ni oti na sere, sureta na turaga na italatala ni tabacakacaka me mai tinia na lotu ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. Meda sa tucake, laga na sere vua na Kalou. marau keimami vakavinavinaka. Mai vakacavari e dua na macawa talei, dua na macawa vinaka, dua na macawa vakaibalebale, dua na macawa e vakalewe ki na neimami bula na lewe ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ena kena vakananumi tiko na nona bula na nomuni tamata. Nodra siga ni sucu vakayalo keimami yacova tiko na siga edaidai. Kei na macawa tale ga neimami vakananuma na lotu vaKarisito e vuravura na kena sovaraki na Yalomuni na Yalo Tabu ena tabavale cake mai Jerusalemi, ena koro nei Tevita ka vakatokai tiko o Saioni. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou ni sa lutu oti na nomuni Yalo Tabu na itokani vinaka duadua ni neimami qaravi tavi. Ena itavi duidui keimami kacivi me keimami veiqaravi kina ena nomuni lotu, ena vanua, ena matanitu, kei na veiyasa ni bula kece ga keimami tu kina, keimami cola kina na kena itavi, na kena veiqaravi. Keimami sa vakavinavinaka na Kalou ni vauqeti na neimami bula ena ivunau mai cava kina na nomuni siga edaidai me keimami lako voli ena Yalo Tabu. Keimami veitokani vata kei koya, me bulia tiko na neimami bula, me laveta tale ga na ivakatagedegede se na ivakarau ni neimami veiqaravi. Keimami vakavinavinakataka na nodrau bula na nomuni vada, ni rawa ni rau tu cake me rau vakadinadinataki kemuni tiko na Kalou ka qarava na itavi o ni veikacivi kina kei na nodrau bula. Mai vakacavari kina na nomuni siga edaidai, keimami sa masu ni ko ni na qai maroroya tiko na Kalou na bula. Maroroya na vuvale, ni vakalevutaka na veigauna vinaka, na gauna talei ni veitokani vata kei kemuni. Ra vakila na kena vinaka, na kena uasivi, na kena cecere na nomuni sa tiko vata kei rau na Kalou ena veigauna kece ga. Keimami vakavinavinakataka tale ga na Kalou na itavi sa mai qaravi rawa na siga nikua, nodra vakatikori na nomuni tamata. Sa dromu na nomuni siga edaidai. Keimami tiko tale na nomuni vale, na ivavakoso lotu, lewe ni matasere, me keimami vakavinavinakataka na veika talei keimami sa rawata na loma ni dua na macawa. A mai qaravi rawa tale ga na veivakalotutaki ena dua na neimami valenilotu ena loma ni tabacakacaka o Suva, se koya na valenilotu mai Tamavua-i. Keimami sa rai yani ena itikotiko mai Bagasau, ena loma ni valenilotu e Senitiri, ena siga ni mataka keimami kerea na nomuni veivuke, nomuni veiliutaki, nomuni veiceguvi, kei na nomuni veituberi na Kalou. Ni vakalougatataka, ni vakarau me keimami vakasuka ena nomuni vale. Ni maroroi keimami ena nomuni loloma. Tu tale matai keimami e dua na macawa vou ni qaravi itavi, na cakacaka, na vuli. Ka vaka tale ga kina na Kalou na itavi duidui keimami kacivi kina, keimami sa laiva na neimami bula. Ni tauri keimami dei na Kalou, ni tauri keimami vakaukauwa. Ni rogoca na neimami masu. Ni vakavoui keimami vata ena nomuni loloma, ni vosota na neimami bula druka, na neimami malumalumu. Keimami sa duavata me keimami kerea na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu Karisito na Luvemuni, na veituberi, na veimaroroi kei na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu, me sa neimami ena yakavi oqo, Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni.